Cześć, witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem maści aptecznych z witaminą A. Wielokrotnie dostawałam pytania o to, w jakim stężeniu i co tam tak naprawdę w środku jest, czy to ma szansę zadziałać. Dzisiaj rozłożę Wam te maści na czynniki pierwsze. One bazują zresztą na tej samej formie retinoidów, więc rozłożę je na czynniki pierwsze, powiem co do czego, z czym, dla kogo i czy tak naprawdę mają szansę zadziałać. Tak realnie, aktywnie zadziałać, więc jeżeli jesteście ciekawi, a jestem pewna, że część z Was zaskoczę informacjami, które dzisiaj przekażę, to zachęcam do dalszej części. Jeżeli lubicie mieć takie gotowe, podane na tacy informacje i wiedzę, to zachęcam Was też do subskrypcji kanału. Nawet dzisiaj tak sobie pomyślałam, że gdyby wszystkie osoby niesubskrybujące zasubskrybowały w trakcie oglądania tego filmu, no to bardzo szybko mielibyśmy 110 000 subskrypcji. Także zachęcam również do zostawienia kciuka do góry, do komentowania i już zaczynamy. Skupię się na dwóch maściach, dlatego że one są takimi głównymi przedstawicielami tej grupy, zwłaszcza Retimax 1500, bo wszystkie inne tam za jakieś 5-8 zł w aptekach właśnie mają bardzo zbliżony skład, zarówno bazę, taką mocno okluzyjną, jak i stężenie składnika aktywnego. Innowacją, bym powiedziała, na rynku jest retinobaza 17 000. Te wartości, tutaj 1500, 17 000, świadczą o stężeniu składnika aktywnego, którym jest ester retinylu, palmitynian retinylu. Jest to, przyjęło się mówić, że mniej aktywna forma retinoidów, najsłabsza, z jednej strony stabilniejsza od samego retinolu, natomiast słabsza, ma najdłuższą drogę do przybycia do tego czystego kwasu retinowego. No i też gdzieś tam się przyjęło mówić, że jest w ogóle mała szansa, żeby ten palmitynian retinylu w ogóle przeszedł konwersję do kwasu retinowego. Zgodnie z badaniami, które czytałam, średnio 0,2% przeistacza się w czysty retinol, a następnie ten retinol jest poddawany konwersji do retinalu, a następnie do kwasu retinowego. Wszystko to za sprawą odpowiednich enzymów, no i też odpowiedniego pH skóry. Badania skóry po aplikacji palmitynianu retinylu wykazały, że nie tylko w skórze odnotowano wówczas jakieś tam stężenie retinolu, ale także i kwasu retinowego, czyli tej już najaktywniejszej formy. Ponadto palmitynian retinylu wpływa na zwiększenie ilości białek wiążących kwas retinowy. Sam kwas retinowy, żeby działać w jądrze komórkowym, też musi mieć odpowiednie receptory, z którymi się łączy, więc sam palmitynian retinylu też wpływa na powstawanie białek wiążących kwas retinowy, więc ma też jak najbardziej w tej kwestii aktywne działanie. Więc mitem jest twierdzenie, że palmitynian retinylu nie jest aktywną substancją. Jest aktywny, tylko jest bardzo delikatny, bo ten cały proces zachodzi bardzo powoli i co jest mega ciekawe, palmitynian retinylu jest takim rezerwuarem retinoidów, dlatego że on magazynuje się w skórze. Jeżeli skóra nie potrzebuje większej dawki, po prostu magazynuje to, co dostarczyliśmy jej, a następnie w momencie, kiedy skóra potrzebuje witaminy A, no bo jednak jest to antyoksydant, który zwalcza wolne rodniki, jeżeli potrzebuje jej, to wypuszcza odpowiednią ilość, która przeistacza się w kolejne formy retinoidów do tej najaktywniejszej kwasu retinowego. Palmitynian retinylu ze względu na swoją małą cząsteczkę, łatwe przenikanie, no i też magazynowanie tej substancji aktywnej w skórze, porównałabym troszeczkę do nośnika składnika aktywnego, który uwalnia substancję aktywną z czasem. A jeżeli chodzi o działanie retinoidów, to raz jeszcze przypomnę, retinoidy przyspieszają wymianę komórkową, czyli to, co zazwyczaj zajmuje naszej skórze naturalnie 28 dni, żeby zrzucić te martwe komórki na skórkę, tak samo istnie, to przyspieszamy ten proces i z 28 dni przyspieszamy go do 3-5 dni. Wobec tego pozbywamy się martwych komórek na skórkach, które normalnie pielęgnujemy kosmetykami i to sprawia, że ta skóra wygląda na gładszą, nawilżoną. Natomiast pozbywając się martwych komórek na skórkę, odsłaniamy zdrowszą, ładniejszą skórę, ale docelowo retinoidy i tak będą pogrubiać samą skórę, co też będzie zapobiegało powstawaniu zmarszczek. Samo takie pozbycie się martwych komórek na skórę też da ten efekt wygładzenia. Ponadto stosowanie retinoidów wpływa na ograniczenie transepidermalnej utraty wody, tak zwanego TEWL, więc docelowo wpływa na lepsze zatrzymanie wody w naskórku, czyli lepsze nawilżenie,
Stłuszczenie także wpływa na zwiększoną ilość lipidów skóry, a więc też to takie natłuszczenie to nasze spoiwo skóry. Eliminuje wadliwe włókna kolagenu, ale wspiera powstawanie tych włókien podporowych skóry, kolagenu, elastyny, także kwasu hialuronowego. Także ogranicza infekcje i na przykład przyspiesza gojenie ran. Były badania, które wykazały, że osoby stosujące retinoidy szybciej się regenerowały, ich skóra szybciej się regenerowała po zabiegach na przykład z nakłuciami czy laserami. Także działa samoregulująco i przeciwdziała powstawaniu przebarwień. Tak naprawdę można uznać, że retinoidy robią wszystko. Wracając do tych maści, jak ta teoria przekłada się właśnie na stężenia tego składnika aktywnego w maściach. W Retimax mamy 1500 jednostek i to świadczy o stężeniu 0,09% palmitynianu retynylu. Jeżeli mielibyśmy to przełożyć na czysty retinol, to daje nam to 2 promile retinolu, więc bardzo mało. Tutaj też nie nastawiałabym się na działanie aktywne palmitynianu retynylu, a bardziej postrzegała tą maść jako takie koło ratunkowe, taki opatrunek na skórę. Zresztą nieprzypadkowo na opakowaniu mamy takie wskazania jak podrażniona, przesuszona skóra, po chemicznym usuwaniu naskórka. Gdyby tutaj był czysty retinol, to w życiu nie byłoby takiej adnotacji. Popękane kąciki ust, po skórnych zabiegach laserowych, dlatego że właśnie witamina A przyspiesza gojenie. Starzenie się skóry po opalaniu solarium. No, starzenie się skóry to wiadomo, że tutaj bazowali na aktywnym działaniu palmitynianu retynylu, więc jest to maść ochronna ze względu też i na składniki konsystencjotwórcze. Tutaj mamy litanię okluzji. Na pierwszym miejscu wazelina, która tworzy szczelną okluzję w 98%, zapobiega ucieczce wody z naskórka. Potem dopiero mamy wodę, lanolinę, 2 formy parafiny, wosk pszczeli i dopiero na samym końcu palmitynian retynylu. Więc jest to maść okluzyjna opatrunek i jej nie postrzegam w kategorii działania przeciwzmarszczkowego. Z pewnością osoby stosujące ten produkt rano budzą się z taką fajną, miękką skórą, natomiast jest to efekt okluzji. Ja nie polecam Wam stosowania okluzji ciągłej stale, dlatego że wyręczacie swoją własną barierę hydrolipidową, dlatego jako taki doraźny opatrunek jak najbardziej, do stosowania stałego nie, no i też nie postrzegałabym jej w kategorii anti-aging. Inaczej to wygląda w przypadku retinobazy, która nie ma okluzji ciągłej, jest to konsystencja, powiedziałabym, lekkiego kremu. Mamy tutaj emolienty, które też będą dbały o barierę hydrolipidową, będą nawilżały, regenerowały, odżywiały skórę, ale nie obciążały. A do tego jeszcze oczywiście stężenie składnika aktywnego jest wyższe, bo w jednostkach 17 000 daje nam to 1% palmitynianu retynylu, co w przeliczeniu na czysty retinol daje nam 0,2% retinolu. W tym przypadku możemy mówić o działaniu typowych retinoidów, natomiast w sposób bardzo delikatny, bo pamiętajmy, że nie aplikujemy czystego retinolu na skórę. Aplikujemy delikatny, stabilny palmitynian retynylu, który dopiero w skórze przeistacza się w jakimś stopniu w retinol, część zostaje w naskórku, część w skórze właściwej, część jest magazynowana i dopiero w momencie, kiedy nasza skóra tego potrzebuje, to wypuszcza kolejne porcje, więc jest to bardzo delikatna forma, która jak najbardziej będzie działała aktywnie, ale w dłuższej perspektywie. Dlatego też ten produkt polecałabym wszelkim cerom wrażliwym, naczynkowym, osobom, które nie trawią retinolu bądź innych form, które mimo wszystko chcą w bardzo delikatny, powolny, taki kontrolowany sposób dostarczać witaminy A swojej skórze. Z racji tego, że większość palmitynianu retynylu zostaje w naskórku, to też najszybciej zobaczycie efekt wygładzenia skóry, natomiast takie typowe działanie przeciwzmarszczkowe dopiero w dłuższej perspektywie. Zresztą nie oczekiwałabym nie wiadomo jakich efektów przeciwzmarszczkowych, dlatego że w badaniach na kremach z palmitynianem retynylu dopiero po 2 miesiącach odnotowano zmniejszenie głębokości zmarszczek o 6%, co nie jest jakimś super efektem, ale jednak nadal jest to efekt. Podsumowując, uważam, że jest to naprawdę świetna, tania alternatywa albo samodzielnej opcji, jeżeli, tak jak mówię, boicie się retinoidów, nie chcecie bawić się w takie specjalne ich wprowadzanie. Tutaj myślę, że śmiało moglibyście zacząć już od co drugi dzień stosowania, a nawet i codziennie, ze względu na tą łagodną formę. No i oczywiście, jeżeli macie cery wrażliwe, naczynkowe, albo jeżeli chcecie stworzyć sobie taki rezerwuar witaminy A w skórze, to wówczas właśnie taka maść będzie jak najbardziej wskazana. I koniecznie, mimo stabilniejszej pochodnej retinoidów, stosujcie je na noc.
dlatego że w styczności z promieniowaniem UV mogą działać prooksydacyjnie. Dajcie znać w komentarzu, czy zaskoczyłam Was którąś informacją i jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zostawcie kciuka do góry. Zachęcam raz jeszcze do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!